is in the bag, or stock is attached. OTW Pertapan. Ku pandang langit biru, Akhirnya nyampe di puncak Pertapan Gunung Brojo yang ditemani cakrawala. Terdengar hembusan angin manja yang membuatku terlena suasana damai hatiku. malam yang dingin di sebuah puncak Pertapan Gunung Brojo. Musisi kita dari Wates, vokalis dari Jekak. Ku pejamkan mataku, Ya seperti inilah ya, bonus dari Sang Pogi bisa mencicipi gosok panggang Pertapan. Gosok. sungguh besar keagunganmu. Lur, urip kuwi mung sepisan. Sanajan kaya ngopo rekasane uripmu, aja digawe rekoso. Gawenan santuy wae. Sabar sareh sumeleh, ning tetep tekun makarya, Lur. Yen ora ngono ora iso mangan. Ujare Simbah, urip kuwi bersagemo nglakoni. Lakonono, rasakno, nikmati sensasi makan malam di puncak Pertapan. Yang membuatku terlena suasana Telkomsel, Juragan SL. damai. Wes tangen-angen kowe dadi pilihanku. Tenang, rasa sepaneng, tenang. Oh, rasa sepaneng. Aku iki kayak nomor telung kongkon di iki. Rangkulan Aku ngipi dikai nomor sayang. dikai ngono tak omong nih jam 09.00 aku kan drake ya yang apotek arep bojoku wis lewat nggon badakon ki arep mandeg ya ora sido Kayaknya telung nggo metu siji 865 jam 09.00 Urip saya tuwek, Lur. Ini sanajan sampai tuwek, jiwamu kudu nom, kudu semangat. Semangat nglakoni urip. Awet urip iku urup lan urup kuwi supaya ben urip. ayo ora tuku lah menyayangimu, aku ada di setiap engkau membuka mata. terus Merindukanmu selalu ku rasakan, dan memelukmu
wae nek budi kae genah kae. Nek kae budi sah. Kau mampu membuatku tersenyum dan kau bisa hidupku berarti. Kau jaga selalu hatimu saat jauh dariku, tunggu aku kembali. Ku mencintaimu selalu, menyayangimu sampai akhir menutup. Nyanyi pulang bos. Kayak Mojokerto. Memandang lembah Purwantara. Masa Mojokerto ki Magetan lho, anu Rip. Lah iki Purwantara. Ah. Terus Pacitan kayak gitu kayak. Coklot Pacitan. Ra iso. Ponorogo ngendi? Ponorogo ngendi? Panggang ayam cemani. Ya cecek. Kita lho. Sendul panggang kita cecek ini. Kaya Thailand yang ditemani cakrawala, terdengar hembusan angin manja yang membuatku terlena suasana. Masak apa iki? Damai hatiku, Alah. Alah wis jawab wareken kok. Urung masak apa? damai jiwaku. Ya. Ketek nyolong timun kak? Ketek nyolong timun amun. Video klip ketek nyolong. Ujung pelangi di pagi hari. Di pagi hari. Sampai kapan bertahan seperti ini? Dua hati bercampur emosi tapi ku tak bisa. Terdengar hembusan angin manja yang membuatku terlena suasana damai hatiku, damai jiwaku. Sungguh besar keagunganmu. Sungguh indah ciptaanmu. Damai hatiku. Yeah.
Ku